កំមកខាត់ពីមួយទៀតយើងទៅទៅមើលការសរសេរកន្លះសម័យកាលក្នុងមជ្ឈដ្ឋានបាសវិញម្ដងបាទហើយក្នុងចំណុចនេះដែរយើងមានពីរបៀបក្នុងការសរសេរកន្លះសម័យកាលក្នុងមជ្ឈដ្ឋានបាសហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីរបៀបនឹងតែម្ដងបាទបាទរបៀបទី1គឺឬក៏វិធីទី1ក្នុងការសរសេរកន្លះសម័យកាលក្នុងមជ្ឈដ្ឋានបាសហ្នឹងទី1បាទយើងត្រូវថ្លឹងអាតូមក្រៅពីអូនឹងអុកនឹងហាស់មុនបាទដូចគ្នាដូចអាមិញដែរទី2អង្គដែលខ្វះអូថែមទឹកនឹងអង្គដែលខ្វះហាស់ថែមហាស់បូបាទទី3យើងថ្លឹងអាទី2ហើយចំបសុបគ្រប់ហើយយើងត្រូវថែមថែមអូហាដកទៅលើអង្គទាំង2ដែលអូហាដកហ្នឹងទៅស្មើនឹងចំនួនហាស់បូបាទទៅស្មើនឹងចំនួនហាស់បូហើយបន្តមកទៀតយើងផ្សំអាដែលហាអូហាដកនិងហាបូដែលយើងបញ្ចូលហ្នឹងទៅជាមូលវិទ្យាទឹករួចធ្វើការសម្ដួលអង្គក្នុងសង្ខារហ្នឹងតើសម្ដួលទៅវាស្មើប្រមាណបាទបន្តមកទៀតយើងទៅថ្លឹងនៅអេឡិចត្រូនឲ្យវាស្មើគ្នាហ្នឹងគឺជាការស្រេចបាទហើយចំពោះវិធីទី2ក្នុងការទៅថ្លឹងសរសេរកំណត់សម័យកាលក្នុងមជ្ឈដ្ឋានបាសហ្នឹងដែរទី1ហ្នឹងគឺគេថ្លឹងអាតូមក្រៅពីអូនិងហាដូចគ្នាទី2អង្គដែលលើសអូថែមទឹកនឹងដែលទឹកនឹងទៅស្មើនឹងចំនួនអូដែលលើសចំនួនអាតូមអូដែលលើសនឹងហើយអង្គដែលខ្វះហាស់បូកនឹងឡំអង្គដែលខ្វះហ៊ីដ្រូសែនគឺយើងត្រូវថែមអូហាដកបាទទី3គឺយើងថ្លឹងនៅចំនួនអេឡិចត្រូនឲ្យស្មើគ្នានឹងជាការស្រេចបាទតើកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងទៅទស្សនានឹងទាំងអស់គ្នាអូខេខ្ញុំបាក់បង្ហាញគឺមាន2គូអេឡិចត្រូនគឺមាន2គូគូរីដុកបាទទី1 IA និង B តោះយើងទៅថ្លឹងអស់គ្នាតោះឥឡូវយើងចូលមកដល់ថ្លឹងតែម្ដងបាទថ្លឹងសម្រាប់សរសេរសម័យកាកំណត់សម័យកាក្នុងមជ្ឈដ្ឋានបាទបាទកំណត់សម័យកាបាទ A ហ្នឹងគឺវាមាន S P O 3 P ដកគូជាមួយនឹង S បាទអញ្ចឹងវិធីទី1ចំពោះវិធីទី1បាទមកយើងមកយើងអាហ្នឹងយើងត្រូវថ្លឹងអាតូមដែលខុសពី O និង H មុនបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវថ្លឹងអាតូម S មុនដល់ខាងនេះមាន2អាតូម S ខាងនេះមាន1អញ្ចឹងដាក់2បាទបន្តមកទៀតយើងថ្លឹងនៅអាតូមអុកស៊ីសែននេះអុកស៊ីសែននេះមាន3អាតូមអញ្ចឹងយើងត្រូវថែមដាក់3ទឹកខាងនេះបាទ3ទឹកបាទបន្តមកទៀតយើងថ្លឹងអ៊ីដ្រូសែនអ៊ីដ្រូសែនខាងនេះមាន3គុណនឹង2វាស្មើនឹង6បាទយើងត្រូវដាក់ខាងនេះគឺ6 5បូកបាទ6ហាប់បូកបន្តមកទៀតគេប្រាប់យើងថានៅពេលដែលយើងថ្លឹងចំណុចនឹងហើយយើងទៅថែមនៅចំនួនអូហាដកឲ្យស្មើនឹងចំនួនហាប់បូកបាទអញ្ចឹងយើងថែមបានអញ្ចឹងខាងនេះគឺវាមាន6ហាប់បូកអញ្ចឹងយើងត្រូវថែម6អូហាដកដែរបាទអញ្ចឹងខាងនេះថែម6អូហាដកខាងនេះក៏ថែមទៅថែម6ហាប់ដកដែរឲ្យវាស្មើគ្នាបាទបាទបន្តមកទៀតខ្ញុំសូមតម្លាក់សម័យកាលខាងក្រោមមកស្រួលមើលបាទបាទហើយចំណុចនេះដែរយើងត្រូវបូកមិនសម6ហាបូកជាមួយនឹង6អូហាដកនោះទៅជា6ទឹកបាទចេញបាន6ទឹកបាទបន្តមកទៀតខាងនេះយើងតម្លាក់មកដែរមកបាទនេះតម្លាក់3ទឹកមកដែរនឹងតម្លាក់6មកដែរមកបាទអញ្ចឹងសូមតម្លាក់ម្តងទៀតមកចូលមើលបាទអញ្ចឹងខ្ញុំយើងដល់ចំណុចហ្នឹងយើងត្រូវសម្រួលទឹកចោលបាទសម្រួលទឹកយ៉ាងម៉េចបាទខាងនេះវាមាន6ទឹកខាងនេះមាន3ទឹកអញ្ចឹងយើង3ដក6ឯងស្មើ6ដក3វានៅសល់3ទឹកអញ្ចឹងខាងនេះធំជាងនឹងសល់ខាងនេះអញ្ចឹងសល់3ទឹកខាងនេះអស់អញ្ចឹងសល់តែនេះវិញតម្លាក់នឹងចុះមកខើមកបាទ6អស់ហត់ដកអញ្ចឹងតែចាំនឹងគឺស្មើហើយនៅតែជាមួយត្រង់នេះយើងខ្លងជាមួយត្រង់ហើយជាការត្រាច់បាទអញ្ចឹងយើងខ្លងជាមួយត្រង់បាទអឺខាងនេះវាមាន2ដកខាងនេះមាន6ដកអញ្ចឹងថាម៉េចឲ្យបានស្មើ6ដូចគ្នាខាងនេះមានដក2ខាងនេះមាន6ខាងនេះមានដក6ហើយត្រង់អញ្ចឹងវាស្មើគ្នាយើងត្រូវថែមខាងនេះ4នៃត្រង់ខាងនេះខ្ញុំដូចខ្ញុំប្រាប់ពីមុនអញ្ចឹងយើងថែមនៃត្រង់ប៉ុណ្ណឹងមានន័យថាយើងដកនៃត្រង់ប៉ុណ្ណឹងបាទអញ្ចឹងយើងថា4នៃត្រង់អញ្ចឹងមានថាដក2
bầu nồng độ bốn Wisman nồng độ bảy mươi và chẳng Wisman này là sự mấy ca nó cứ Wisman này mình tập nó cứ sự mấy ca tôi lấy ca phần là sự mấy ca vào bia và chẳng cứ sự mấy ca sầm đặt vào bia cứ sự mấy ca trong khởi cái này cứ sự mấy ca sầm đặt vào bia chẳng nó cứ đại dương tôi xây mấy ca khi xây ta à mui trong khởi cái thì khi tôi xây à bị lừa mau pi thì để nó khỏi dương sầm ra rồi như là ngọc hay vô tha là bị tôi xây dạng mệt và chẳng cho đó là biệt thì pi đại miền cù từ đại nắng mà những phút ở biểu tiếp pì mà thì mình tập đại lắm chẳng được như đại nhưng tôi là ngọt tôm là khô pì ô là hà muốn mà khả năng miền pì khả năng miền muối chẳng thèm pì còn mà tiết dưỡng thật lắng ô hạt ô mình đồ ngọt tôm ô anh ấy không nói nít vì vì sẽ rời xa đại ông lại lơ chùm nguồn ô và má nhưng thèm tực lại nắng cư vào bằng nặng chân lại ní cứ về miền bảy khả năng hình số chân là đi khả năng lứa bảy vậy chân bảy miền này thao lứa bảy chân nhưng thực tham tất bảy đài nơi ăn khả năng độ đài và nhưng thực tham bảy mô lần quy tất độ đài và chân hói như toàn kết ô thế thì chân nhưng stop thầm ô chọc thầm ô ấy chân nhưng từ lăng y tô sen rồi và y tô sen và mũi và bay của đường phí khi mà và mũi khả năng cứ gần biến y tố dễn tế chẳng ăn lại khá ba y tố dễn cứ dùng từ thám ô hạt đỏ và chẳng mà ní cứ và mũi chẳng dùng từ thám và mũi ô hạt đỏ và lấy dùng từ mưa theo mây ta sẽ bày chẳng cứ mà được nơi và chẳng là ní cứ bấy bay của đường bấy bay bồn đường bấy cứ mà và mũi chẳng ní và mũi ô ít dần mà phần mũi xem nào chấn nơi so tại lại trống thì là dương toàn thắng cứ lại trống cứ dương trăm thắng cao kỳ và chấn lại ní cứ miền pí lại ní cứ miền phần mũi đó anh ấy pí đó chấn mà bây xem nào phần mũi đá khi nhận thấy bột buồn lại trống và chấn biết xem nào rồi tập năng cứ xem mấy cá cứ xem lại tập năng chấn cứ dương miền xem mấy cá pí dương miền thì chấm pí trong cả lần xem mấy cá không mà chấm hán bà hay thì sa thì mũi nâng thì sa thì pí nhà tầng ngọc này chạp bàn mũi ná cứ thôi mũi nâng cứ đôi khi nỉ mình tái không mình trong xong mình chạy ăn tích cứ thì sa thì mũi cứ cà phê và dương và lon đi co thực tế cứ dương xe tà khởm thì tà lớn nó cứ dương ở co sản phẩm vải làm bây giờ nhà tầng ngọc này vô thà vì hạt ấy bằng chân nhà khởm bàn nâng bà tà lấy cơm mồi nhà tầng ngọc này ở tầng nâng trên đất nâng bàn toàn vô dương từ mua mua tiệp vì được nghĩa đại và bà trong thời gian thì mũi trong mua crom trong mua những crom pi ôm bớt pi đó trong mua những cu trong mua những crom pi bột và trên thực thân là tôm này copy pi ôm những hạt được nghĩa và khả năng vì miền pi khả năng miền mũi và trong những tham pi sau này hai chúng ta mới tiết dương từ tham khả năng miền bớt ôm vận tải khả năng miền tế dương từ tham bớt tật khả năng tổng một chất lăng hydrogen hydrogen là nét miên pí quân đường bớ cứ mang nó đập buồn thường nét thứ bốc đập buồn hạ bầu mà đập buồn hạ bầu có hai mình tổng một tiết dương thứ lăng chân hái dương thứ thái âm nơi ô hạ độ nơi ong sòng hàng đại ô hạ độ nó cứ từ ma nó chầm nuốn hạ bầu và chân khang đấy từ miên đập buồn chân thứ thái âm đập buồn ô hạ độ được nghĩa chân là nên tham đập buồn ô hạt đó chân ăn hàng hàng tiết rồi được tham đập buồn ô hạt đó được như thế này và chân xôm từ lẹ từ mấy cà máu và chân thử xăm hà nhỉ đập buồn hạt bốc buồn đang đập buồn ô hạt đó nguyên sma đang đập buồn tật và thì mấy cà này từ lẹ mọt đá máu buồn tật từ lẹ mọt đá hay đập buồn ô hạt từ lẹ mọt đá nhưng xôm từ lẹ từ mấy cà đang tiết rồi xuồng dối xuồng mới và chân dân tư tuột tật và khả năng mình đập buồn tất khả năng mình bờ tất dân xung vô bàn đập buồn đô và rằm bớ hay khả năng thông chiến dân viên sọ rằm bờ chân xong này khả năng sọ rằm bờ tất hay khả năng vì ọ tất khả năng hay dân lạ đập buồn hoa mô đập buồn ô hạ đỏ này và chân xong mấy cả năng nữ nào hát nữ sọ tái thì lại trông nên sọ tái ca thân lại trông thì và lấy dân thân lại trông ngọt thân lại trông ngọt nế mà khả năng miễn phí mà nên bị con muối xong con muối con đường phí mà phí độ được nghĩa mà nên chẳng miễn hàng đấy ăn hàng đấy mà phí độ phí lệ tròn ăn hàng đấy cứ miễn màn
pí quân nâng pí mà buồn chẳng hạn này mình tục bố bốc chẳng bốc bốn hay cái này mình đỏ tiết chẳng là bốn là bốn đó bốc nâng bốn lấy trống vì mà nâng đọc lấy trống và đó đọc lấy trống và hơn kháng này ăn thiết như vậy ní cứ mà đọ đọc lấy trống khả này mình đọ tạo đọc pí lấy trống thì nằm bây giờ thua vì mà này tới những tham lấy trống của việc rồi mà này là mà đọc lại chẳng miên pi chẳng miên thời tham phẩm bay lệ trọng tiết bộ phẩm bay vì miên thời tham độ phẩm bay lệ trọng chẳng phẩm bay bộ pi bị sma đọc chẳng miên thời độ đọc lệ trọng chẳng thằng đấy độ đọc lệ trọng thằng này miên độ đọc lệ trọng chẳng bị sma như vậy và mấy cái nó cứ phần năng chẳng những chỗ tôi bị thì pi và vì miên khu được nia và nên thằng lăng được nia máu và đã pi máu mình tao mà tiết dương từ oxygen đồng oxygen khả năng mình pull khả năng mình sâu trong mê thá khả năng lượng mình pull oxygen trong khả năng đại lượng dương tham tức khả năng hay tức năng từ từ small trong chấm nuôn oxygen đại lượng trong tham tức man từ tham tức trong chấm nuôn trong pull molecule tức là nhiều khả năng còn tao mà tiết dương từ thằng hydrogen khả năng hydrogen khả năng cứ mình trong pull của nằng pí vì là nằng đọc buôn hydrogen chẳng hạn như amin đọc bù amin hydrogen thế chẳng thể thám ăn đại khoa hydrogen từ thám ô hạ đỏ từ thám ô đỏ của man từ thám ô đỏ chấm nuốt đọc buôn ô hạ đỏ và chẳng những tu tuân mà chẳng hạn như đọc buôn ô mình là oxygen đọc buôn chẳng như pearl quân nằng pearl ô bột nằng pearl tiếp là đọc buôn mà này hydrogen pearl quân nằng pi đọc buôn mà ok mà nếu so thì chúng nó lại trong cái thời gian màn chắc là chúng mình trong những trong đội hàng lượng hiện đại và đấy miễn phí đó nên mình buồn bốc độ ấy đọc buồn đó vì nó so đọc độ và đọc độ nên miễn phí đó nên bây giờ mà đọc được nhé trong thời gian vậy vậy bốc phí mà đọc mà này và hai ca bằng hai loại nhóm mình tập năng tế mình không nhận được nghĩa mình cho chân nơi video nắng hơi vô nơi quay đại ngầm dây nắng bà này tập nghĩa mình sẽ ngó ai comment xu được khẳng khảo bán mình chỉ dùng trả lời bà ở cũng tập ca tôi xin á không thể chơi like đừng subscribe đam mê từ tôi bán nơi video thầm mấy bà ở cũng chào chúc đẹp đi bye bye see you in next video bye bye.